pohon. Ya, ini lokasi menuju ke pemakaman tua. Ya, di sini nanti ada pemakaman tua ya. Ini lokasinya masih kayak apa ya? Masih kayak hutan-hutan bagaimana? Nah. Kita masih berjalan cukup jauh perjalanannya. Malam ini nanti kita akan coba. Ini ada, nah ini masuk ke lokasi pemakaman. Ya. Ini pemakaman tua ya? Ya, itu batunya yang biasa dicuri orang. Oh, ini batu apa nih? Itu batunya yang dicuri orang, Pak. Itu ada pemakamannya? Iya, dikirim ke Bali biasa itu. Oh, ini ada pemakamannya. Ini udah pernah dicuri orang dulu ya? Iya. Dia ada berapa batu di sini? Banyak. Hah? Oh, kayak gini. Nah, ini ya. Ini pemakaman tua, lokasi pemakaman tua. Nanti kalau sudah gelap, kita akan coba untuk ya melihat apakah ada makhluk astral di daerah sini. Nah, ini lokasi. Kalau ini pemakaman baru, ini masih. Nah, ini ya. Ini daerah pemakamannya. Nah, ini. Nah, ini. Nah, ini berada kayak semacam kayak di tengah hutan ya. Nah, itu. Nah, berada di tengah hutan. Enggak. Kita akan berjalan lagi. Ya, itu yang tadi yang lokasi yang pemakaman lama ya. Batunya katanya pernah dicuri untuk dijual. Ya, ini ya. Nah, ini kita menuju di sana, katanya ada sungai. Ada sungai. Kalau pohon beringin jauh pohon beringinnya. Oh, sebelah sana ya. Itu batu-batu apa tuh sana? Hah? Hah? Batu-batu gunung itu ya. Itu yang digunakan untuk makam itu ya kali ya? Iya, kali yang untuk makam yang batu yang digali dia. Ini untuk batu biasa, batu pondasi rumah biasa. Itu apa tuh? Oh. Itu sungai di bawah. Oh iya, ini daerahnya memang masih pegunungan, hutan. Ini daerah Balanipa ya, Sulawesi Barat ya. Ya, ini namanya daerah Balanipa di Sulawesi Barat. Wah, itu dia tuh ke bawah tuh. Wah, itu suara sungai, suara airnya. Ya, nanti kita akan malam hari kita akan pakai ultraviolet, infrared. Kita pakai infrared ya nanti malam. Ya, kita akan iya. Darahnya masih benar-benar. Ah iya. Paling besar dia, Pak. Hah? Makam raja di sana. Oh, di sana, daerah sana ada. Pohon yang paling besar itu. Ada makam raja di sana ya. Itu makam raja zaman dahulu kala tuh. Raja Balanipa. Itu daerah sana. Itu ya. Iya, pohon yang paling besar. Oh. Ya, ini kita mau turun. Ini ada air di bawah ya. Iya, sini. Di bawah nggak ada penduduk nggak? Nggak ada. Oh. Ya. Wow. Darahnya turun. Turun dia ke kali. Ya.
Di sini katanya lumayan ini ya, angker ya. Sini daerah sini lumayan angker, banyak sekali penampakan. Ya, makanya tim Nitnot berusaha untuk mencari tahu dan membuktikan daerah sekitar sini. Wow, Kira batuan. sudah mulai masuk ke dalam hutan. Wah, ini benar-benar daerah hutan, daerah pegunungan. Wow, wow, daerahnya ini sekali ya. Wow, ini suasana di sekitar pemakaman Rambang, pemakaman yang sudah lama tidak terpakai. Ya. Ini suasana di sekitarnya sudah banyak pohon ya, alang-alang, rumput-rumput ini. Memang ini sudah lama tidak digunakan lagi, pemakaman tua. Kita sudah mulai menggunakan kamera infrared karena hari juga sudah mulai gelap. Ya, kita pakai infrared ya ini ya. Oke. Daerahnya turun. Ya. Oke. Ya, lihat ya, ini hutan. Ini sudah gelap ya, kita menggunakan kamera infrared. Iya, daerahnya. Kita harus injak batu ini. Ampun. Iya. Ini daerahnya hutan sekali. Ya, ada sungai. Kita ke arah sungai. Konon katanya sungai ini banyak penampakan di daerah sini. Sungai ya. Oke. Ini daerah sungai. Ini juga ini daerah sungai, batunya besar-besar. Ya. Hah? Batunya. Sana ada batu dia. Ya. Sungai lumayan deras. Ini banyak penampakan dari sini Pak ya. Bisa saya wawancarai sedikit Pak? Bisa saya wawancarai? Oke. Bapak jelaskan dulu daerah sini ini kalau menurut masyarakat sekitarnya kenapa ini daerah sini kok dianggap katanya angker. Ini tuh lihat ya, tuh gelap sekali ya. Wah, ini memang mengerikan daerahnya ya. Ya Pak. Ya. Ceritanya di sini. Agak kencang sedikit Pak, bisa Pak? Dulu di sini ceritanya sungai biasa kalau kita di atas gunung biasa teriak, ada yang balas, ada yang menyahut. Ya, dulu juga ada salah seorang warga di sini lihat ada di sana sebelah sana. Daerah pemakaman tua ya. Ini ada pohon besar. Dia ini melindungi semua kuburan ini. Ini benar-benar kuburan tua. Ini juga ada satu makam tua juga. Ini sudah tidak digunakan lagi.
jalan menuju makan top itu. Ya. Masukkan. Memang ini adalah pemakaman tua yang sudah tidak pernah digunakan lagi. Jadi memang hampir tidak ada jalan. Ya. Ya. Ya, jalannya naik turun ya, karena letaknya semacam kayak di atas bukit. Ya. Ya. Oh. Memang letak pemakaman ini memang jauh ya, ternyata lebih dari 15 menit kita berjalan ya, tidak bisa pakai kendaraan karena lokasi medannya. Wah.